Lieve mensen, mosoro baka etewalesi. A problema zou abi, dembusi kondresma, ano VAP, ano MPS, ano BEP, na abop abi a problema. Belfort srebesor unu, dat bravo, swaki fudu a politik sani. Sande abop smabedu, dembe kosi Belfort. Omes mabede na abop, nanga hoog niveau sang koni, maar de abopsma be kosi desma dati. De be kosi di anapoki, de be kosi amafo, de be kosi omentrasma de be kosi. Die VAP kon a presidentiële ontwikkeling in DNA na RVM. Bravo no verstaan. Bravo be longo longo teken mek ala den DNA mek ala den DNA ma uroko mee. De man no be verstaan ete dat a presidentiële besluitvorming. De man no be verstaan ete dat VHP wan kan teken bepaalde besluit middels asanidati. De no be begrijp ete. No die VHP kon a presidentiële besluitvorming. Abop go akkoord. Alla den traman go akkoord en DNA leden man go akkoord. Later die VHP kon teken bepaalde besluit via a presidentiële besluitvorming. Abop kon skrikken. Abop e baria. Zij de weet teken besluit dat zij. Terwijl Abop strip me ook mee. Voorzit asandati. Dus na bravo e podensma in den problemen. Omdat amang, sorry mensen, maar amano abi a niveau. A betre abop be roko samen nanga MPS, nanga BEP. Dat de man be moro tranga, dat de man be abi a niveau. Maar abop, kotaki bijvoorbeeld, je gona scoren te nanga derde klas. Dat je go set business nanga wamansang dorro zesde klas. Ama ukori you kisi tok. Ama niveau hei moro you tok. En dat is politiek. A oli business san is a seti no. Da inbreken taki en ha de na abop ana. EBS de na abop ana. EVRM, sorry ano EVRM. RVM de na abop ana. Alla de ministerie say go over olie, staatsolie. Alla de san dat de na abop ana. Da fa VAP kan vind kans. Is seti sani san bravo no sabi. Da later da bravo etaki ano sabi. Dat want taki bravo no dorro a niveau tok. Da bravo e poti desmafu in problemen tok. Da dadelijk want tuma odena busi. Da de bari dat VAP dit VAP dat. VAP dit. President dit, president dat. Terwijl na de eigen mansa de abi bravo. Amano dorro a niveau dat na bravo e cording. Oto vastang asan dati dat bravo no dorro a niveau dati. A betre bravo dorro ko sama nga MPS nga BEP. Ma bravo amoksi be de man dat de mano dorro a niveau a politiek niveau dat de mano dorro. Mina ala day mi lazy. 2 uurtjes lang mi de bezig lazy ala day. I denki bravo lazy. Be de man dat amoksi. I denki de man lazy. De man lazy de sanisa ipsa tok. Ate de sanipsa. En de meeste besluitvormingen zijn even de pres in het buitenland, etc. Dan das de man dat ne lazy, bravo ne lazy. Ate asani pasakaba, fosta de kis des refi. Dus a betre bravo skoivi komoto, poti asabina, nanga de man fu MPS enzovoort. Want bravo no doro a niveau. No de bravo e barbaka. Dat ja, hij wil gewoon door een VAP. Maar later, 2026, 2027, dat de abopers maar ook een kreebaka dat ja, VHP ne libu nangawi. VHP ne libu. Terwijl, Dembasi Bravo is het asani. Maar omdat de Frede Bravo, dus maar een Frede Bravo, like pikin dagu, like pikin puppies, dat de ne deur voor Bravo next. Terwijl, VHP no pot goni na Bravo ede. VAP no do next na Bravo schreef el longo e do de sani da later te sani no de tevreden dat de kosi VAP de kosi a president terwijl na Bravo na a schuld
Na bravo abi askul otowoshi asandati. Amana so go to concessie nanga udu concessie adat ama abi verstaan van. Adat nomo ama sabi. Gi bravo wan Engels briefie me kama lazy. Gi bravo wan Nederlands briefie me ama ne lazy. A niveau fu asabina hey moro bravo. A niveau fu Rusland hey moro bravo. A demanda ki ben dusani giwi ma bravo. Later wo abi spijt bakada ook tak ja VHP dit VHP dat terwijl nou wie eigen leider basi e dunanga wie. Die me tak zo aan over van met alle respect. Bravo no abi a niveau. Ama no abi a niveau. Une shirat na mai kor unu no. Ama no abi a niveau. Bravo no dorro. If you dorro derde klas, dan je go se business na gawa voor zesde klas. Ama niveau hemoro, you know, man begrijpt sa mij doet ook. Dat heb sa inatori VAP abop. Dus abop no man volg aan niveau. De man die ziet, loko ala de man voor abop. Loko ala de DNA leden voor abop. Iedereen keer de man volg aan niveau VAP. Uskoifi. Dus het is aan ego fout. Uno kon kosi VAP. Nou wie eigen leider. Amano dorro aan niveau. A betere abop, a betere bravo, a Sabina apos of isabi omelezi Belfort be bari bravo. Belfort be bari bravo, so bravo toch. Dus unom kon kosi VAP, umuluku eigen leider, ama niveau swaki, bravo niveau swaki. Misorui eto walezi baka. Groetjes, bye.